Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз, короче, үйде бардак боватыр. Қонақтар келді, қонақтар шығарып салдық. Менде творческий беспорядок деп бар дейді. Творческий деген сол, короче, варенье жабу. Қыстың несін ойлап жатырмыз да, короче, кешке дейін уже компоттардың бәрін жауып тастадым. Енді менде варенье қалды. Қазір абрикос па, абрзинка әкеліп, нанда компот қылып не қылу керек. Мен нешеде бастам, уыз таңертең бастағаннан әлі жүрмін. Бірақ компот бәрін жауыпстан. Қазір біз магазинге бара жатырмыз түннің ішінде. Мынағыз уақыт ұстап жүр. Бәріміз киініп алдық. Мынағыз жүр әлі уақыт ұстап. Аминаның шашы осындай розовый болды, короче. Сарыдан кейін осындайға бояп тастадық. Как вам? Не кажется, сарыдан осы жақсы секілді? Боя болын сонды. Сразу шишке шаба. Короче, басты еще жара бірденге шық кетті. Көрдіңіз? Қасым ау керек оны, я. Тиспеу керек. В общем, осынай розовый бас болып жүр. Кеттік ма, кілт алып. Мен сосы қорқтым ба сізге көрсетуге. Қорққан несі? Енді боямайсың сату. Я, ма. Түннің ішінде қыздар қорқынышты қаранды, шоға біреу коляскасын тұста кетті. Қалай қорқынышты. Еще далада найзағай, біреудің коляскасы тұр. Бала жатыр ана ішінде. Қорқынышты ма? Эй! Көзім жанып кетті. Эй, ұстама! Жұмсың ба? Магазин жабылайын деп жатқанда, біз магазинге түннің ішінде. Өткен күндіз әше қолымыз алған жоқ. Сосын қазір тәттілерді алып берейін, тәтті жегісі келіп тұр екен бар. Рюкзак сумкалар кетті ғой, сабақ қалу үшін. Міне өзіңе қайсысы? Қантымды алып алдым, қазір қыздар тәттілерін алады. Таба алмай қалған соң оларды уже. Мына жақта шүкір. Сен не алайын деп жатырсың? Ала. Аха. Қасығы қайда? Қасығы болу керек. Қасығы мен ол. Қасында, міне қасығы. Көрсет. Неше алдың? Марсель дейсіз ба? Мен жемеймін. Жүр ап. Магазинге папугай әкеп қойды. Көше қап қара мұсқы. Сәчем саған. Өй, мынау дәу ғой, нана. Мынау? Дәуді қайтесің? Қайсысы ұнап тұр саған? Жоқ, сен аласың. Сен аласың ғой? Мыналарыңды жындыке, не? Қандай алай? Ана жатыл, бұра кулькаға сұққандайыз. Мынандай алайын ба? Әлде, үлкен мұсын есі. Ма? Басының алайын ба үлкені? Өзің бірші. Мынау 2000 теңге нан ала салайын. Жәрі. Міне кішкентайлары да тұр, абдыраш. Кішкентай. Ара. Қажет ба? Қай? Или слишком кішкентай ма? Мынандай да бар. Қарас. Сабақтың уже заттарында толтырып қойыпты. Неше түрлі пенолда, андай брелоктар мен. Мамалы. Күшті екен ал, иә? Жаттап алдым ба, блэк пинг. Неше түрлі. Блокноттар. Айналам бір подружкам туған күнге бердім. Иә. В общем, уже басталған. Дәптер қашан? Ау не? Су ішетін бутылка. Иә. Стеклянный ма неме? Жүріңдер кеттік. Дәптердің бағасын білесің. Қанша? 20 теңге. Ол неме? Дәптер? 20 теңге. Баяда білесің ба? Базардан 5 теңге алып едік қой. Кеттік жүріңдер. Мына жақтың бәрі дәптер. Ара пеналдар неше түрлі шықты. Не ұнамай ма не? Помните, бұнда нанай. Нағара нандай. Уй, қойшы Амина. Пластариндар. Ой, пластарин дегенсің ғой. Мынау не, Амина, мынаны қара. Фломастер. Барлық, мама, мама, барлық бағылар қорқатын зат. Алайын ба? Күшті, необычный. Кроме. Не бұл сонда? Фломастер. Неше түрлі?
Алаймаз. Кез шоу не істейсін? Бірденке бойысын ба? А4-лардың бәрін қаптатып қойыпты. Мына жақта карандаштар. Осы дәптердің бәрі қаптады. Алдыңыз. Мороженое. Сілем. Енді қазір мына магазинде чокобалапан жоқ, сондай жеймін деп тұр, ішінде призді көргім келіп тұр. Басқа магазинге барамыз. Ойбай, түннің ішінде жаңбыр жауып тұр, біз жүрміз қаңғып. Мына кісі фонарь алып, біздің жолымызды көрсетейін деп. Тұр шамбай ма не, амин қасар? Бұнда зарядкісі бар ма не? Неше 1400 ба сондай. Давайте жүріңдер алып, жүр, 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 міне. Ура, осы магазинде бар. Ой, чокобалапан жоқ екен бірақ. Менің бойымша. Веселый фабрика күшті. Соны алайық. Тыңыз. Оп. Мынау не, чипсы ма жаңадашқа? Көлік. Бірденке чипсы. Мынау в тренде ғой ма мынау? Мукбанге жеген ана. Вообще мы трендерлерді алайын деп тұрмыз. Неге осы? Давай басқа вкусын алайық. Сырный. Ағылшынша. Сырный емес, неге? Перец пен алайық па. Помидор. Эй, помидор жама. Перец жақсы. Перец окей. И анадан алайық, а? Веселый фабрика. Давайте нәрке шығала береміз. Жоға қасырайымыз, алып береді жар. Так, мына жақта. Баяды А4 еткен өліп тұрып жүрші едік, одайын қойып кеттік. Жөті А4 жоқ. Е? А4 пацан деген шықты. Мама. Фу, кет шағылып сөйме жаман. Атаке дейінді. Жөті не жоқ, білін? А4 жоқ. Қайдам. Сон айтам, А4-ді алып тұстағыма өзін. Мама. Қырқыз. Веселый фабриканы аламыз, он күде күшті шығады. Неме? Чипсы подарок. Ой, қош. Жүр кеттік аларға айтай қалып. Алшы, айтшы бар. Ты же по-русски знаешь. Жоқ қыздарды керек бізге. Қалай аламыз? Орындық сұрамаса, қалай мен шалмаймыз. Басқа жерге жоқ. Амина, берге. Семен көтеріп тұр десеңіз. Амина. Мен сен көтерем алшы. Ой, ууу. Айна. Алсай. Күлмей, алсай. Кәбәр, бетіңізге түсін. Кетті қалып жүрмеш. Камерама не оқ қалды? Өшім продуктыге абзыр қант алдым. Кавареніге әл жалғастырам түні бойы. Так. Нандай сладкая, веселая фабрика алды, осыдан да күшті шығады. Ошы мұнал тартылдады, қайта-қайта негіздерді. Так, квас алдық. И мұнандай немен ал, чесночный гренки алдық. Ошы мұн жақсы көрем мұнандай гренки. Так, мұна жақта лаваш, көсер өзінен шоколад алды. И мұнандай қызыл балық. Өшім қаз мен жұмысыма кірсек, бірақ ең бірінші қазір чай мен наны ішіп алатын боламыз. Ашып көреміз. Так, қыздар, мен наны ашам, Амина екіншісін ашам. Көп сол нандай чокобалапан вообще таппадық. Өшім наны қаз ашып көреміз. Е, бар екен. Сен бірінші. Сен бірінші. Бәлен, Абдраш! Фонар алмай қойуын керек еді. Нағарасай. Бергеш! Фонарик деп еді, фонарик шықты. Нанғара! Бөлі! Бергеш! Бірақ қадар. Фонарик деп еді, жаң үлкен алады ма, әдеш берген? Короче, Абдыршан, үлкен алады ма. Нандай шықты. Ошы, мама и папа. Не сұрайсың, соны береді деген, рас екен ол. Енді мен ашам. Сенде қыздарыске бірден кеу шықса кем, но вроде бі қыздарды көпсі. Нәне? Сені екеу шықты. Чорная море. Чорная море, нәне брелок шықты таспақаны. Әдемі? И потом нәне. Екі брелок шықты ма? Әдемі келі? Бәне, жәйіп нәне. Анау әдемі келі. Значит, біз қыздар.
Морега барабыз. Это знак бирса, баска бир шетелге ма, Чёрное море жакта, соган барайын деп койсом. Короче, ырымдап алып коямыз бирса. Чёрное море барабыз. Так, кыздар, сонымен биз чай ичебиз. Ал сиздерге пока-пока. Комментарий жазып, пока-пока. Сиздерге жакшы көремиз.